саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дин кхайкхо волавеллачу хенахь, цуьнга Къуръан доссийначу хенахь, уггаре хьалха шен тайпана, шен тукхам нисдан гӀерташ, бусалба дин кхайкхош аравелира аьлла, и шен гергарчу нахана уггаре хьалха. Цо Макки чохь хилла болуш болу нахе кхайкхам бира цо хьагулло, шен тайпана, шен цӀийнан нах, ша вевзарш, шена бевзарш хьагулло аьлла цо кхайкхам бинчу хенахь, Маккахь адам хьагулделира цунна тӀе. Цо элира цаьрга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Оцу ломал тӀехьа шуна зен дан догӀуш эскар ду», аьлча, ша бохург бакъдийр дарий аша аьлла. Шуна зен дан кечделла доккха зен ду-кх оцу ломал тӀехьа аьлча, ша шуьга аьлча, ша бакъвийр варий аша аьлча, цара массара а элира боху: «Вийр вара дера тхайн Ӏабдуллахь кӀант Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн къамелехь цкъа а харцвийр вац хьо, хьайн балхехь цкъа а тешам байина вац хьо, даиман тешаме а волуш, бакълийначарах ву хьо», аьлла, цара тоьшалла дича, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша ву шуна шуна кхерам тосуш веанарг. Ша ву шуна шуьга кхаъ боккхуш веанарг. Ша Делера ваийна пайхамар ву шуна. Ша Дала ваийтина элча ву шуна, шега доссийна сийлахь Къуръан нур ду шуна, и хьаэца деза аша», аьлча, уггаре хьалха цуьнан деваша Абу ЛахӀаб: «Дакъаза вала хьо, хӀокхунна гулдина дара ахь шаьш», аьлла, шен вешин кӀант сийсазвеш дуьхьал велира боху цуьнан деваша Абу ЛахӀаб. Оцу меттехь Дала шен сийлахь йолу Къуръан доссийра: «بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب». ХӀаллакьхилира Абу ЛахӀаб. Цуьнан ши куьг хӀаллакьхилира. Цо мел динарг хӀаллакьхилира, хӀаллакьхилар хаьа Дала, хӀаллакьхилира иза. Аьлла, иза а, цуьнан хӀусамнана а лаьмнашка а оьдий, баьӀаш гулдой, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, зен дан гӀерташ, и ламазе оьдуш новкъа баьӀаш вахьа а кхуьссий, и баьӀаш цуьнан кога а доьлхий, иштта зен дина хилла йолуш йолу цуьнан хӀусамнана а мотт эладита лелош, доцург пайхамарна тӀехь кхуллуш, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах безам баккха гӀерташ, нахана юкъахь эладитанаш дуьйцуш лелла хилла йолуш йолу цуьнан хӀусамнана а, оцу Абу ЛахӀаб, хӀаллакьхилира, жоьжахати чу боху уьш летта хилла йолуш йолу. Аьлла, веза хилла волчу АллахӀ Дала сийлахь хилла долу Къуръан доссийра. Оцу меттехь и Къуръан доьссина, Абу ЛахӀаб хӀаллакьхилла, и жоьжахати чу вахана аьлла, и жоьжахатица кхаъ боккхуш, и Къуръан доьссинчу хенахь, Абу ЛахӀаб дӀахезар боху. Хьан хьокъехь сийлахь, хьан хьокъехь Къуръан доьссина аьлла, и аят дӀадийшира боху цунна. ДӀадешна оцу меттехь, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, болх бохо, бусалба дин эшо йиш йолуш вара Абу ЛахӀаб, цо аьлла хилла долуш долу цхьа дош бахьана долуш, цо и аьллехь. Оцу меттехь шен хьокъехь ша жоьжахате вуьгуш ву, ша жоьжахате вохуьйтуш ву Дала аьлла, и Къуръан аят доссийначу хенахь, ша делахь ийман диллина-кх ша, Дела цхьаъ ву ша, пайхамар бакъ ву ша аьлла, цо ийман диллинехьара, тӀаккха цуьнга доссина хилла долуш долу аят харц хуьлуш ма дара. И харц хила йиш яц, и веза хилла волчу АллахӀ Делера ду иза. Цу Абу ЛахӀаб ийман диллине а дуьллур доций веза хилла волчу АллахӀ Далла хаьан дела, Делера Къуръан и долун дела, бакълийнера хьуна цо деана хилла долуш долу бусалба дин, бакъдара хьуна. Шен хьокъехь и аят доьссича, тӀаккха а ийман ца диллира Абу ЛахӀаб. Цуьнан валар муха нисделла? ТӀаӀун бохуш йолу цамгар а кхетта. Оцу цамгаро лаца а лаьцна, цуьнан доьзалхо волуш волу кхоъ кӀант, и лийчо цунна тӀекховда дегаза хеташ, цуьнах куьг хӀотта дегаза хеташ, и цамгар шайн тӀеяларна оьшуш. Чума олуш хилла йолуш йолу цамгар ю иза. Лийча а ца веш, я марчо а ца хьарчош, я кеч а ца веш, я каш чу а ца кховдош, каш йисте вахьа а виллина, дечигаш царна чу а тесна, чукхоьссира боху цара шайн да Абу ЛахӀаб. Дуьненахь сийсазалла хилла царна, пайхамар дуьхьал ваьлла дела. Эхартахь лазош хилла долуш долу Ӏазап ду, дуьнен чохь волушшехь, цуьнга доьссина а ду иза кхаъ боккхуш, жоьжахатица кхерам болуш. Хьовсал шу. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, зен дан гӀоьртинчунна цо деш долу зе ша-шена ду шуна. Бусалба дин эшо гӀоьртинчунна, цо эшош верг ша ву шуна, и хаийна хуучунна. Цундела вай боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дагахь цунна зе дан гӀерташ, цунна бохам бан гӀерташ, арабевлла болуш болу Дела а, дин а мостагӀий, адамалла йолчу нехан, адамалла йолчу нехан мостагӀий шаьш хила болуш болу, иблис шайтӀан некъа тӀехь хила болуш болчу нахана.